Timor-Leste, militár envolve ou partisipa iha Kongresu Federasaun Futeból Timor-Leste, no halo problema hodi baku ema iha kongresu laran. Ministru Juventude, Desportu, Arte i Kultura, Nélio Jacques Sarmento, ba jornalista sira, hafoin partisipa reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu Governu Dili, kuarta-feira, loron 30 fulan Outubru, tinan 2024. Tuir nia, realizasaun kongresu ba organizasaun futeból, inklui FIFA, ne'e normál iha mundu, maibé intervensaun seguransa militár iha kualkér kongresu ne'e proibidu, no nunka mais akontese iha mundu. Ha'u akompaña hotu-hotu kongresu organizasaun futeból iha mundu hotu-hotu, inklui FIFA. Buat ida intervensaun seguransa militares iha kualkér kuda ne'e proibidu. Ne'e jarang terjadi. Maibé se ita hatudu ida-ne'e, ne'e signifika ita intervensaun ba iha knaar loloos RFTL nian, liuliu ba FIFA nian. Ita-boot sira haree FIFA ninia regras mak ne'e. La iha intervensaun ba podér polítiku, podér ekonómiku, sá tan ba militares, ne'e nunka pernah. Entaun ita espera katak ho buat sira-ne'e ho. Ita hotu hakarak hadomi futeból, ita hakarak kuidadu futeból. Ita hatudu aktu hanesan ne'e, ema haree ita ne'e, hanesan ne'e, podér, bele manda buat hotu. Ne'e labele akontese. Ne'e ha'u sujere katak RFTL, ho meius rasik, ho ezekutivu sira bele tuur, haree didi'ak, solusiona. Tanba ita lakohi fahe Timor ne'e ba grupu-grupu, maibé ita hakarak haree laiha ki'ikoan ita ne'e. Hanoin ida de'it, ita hamutuk hodi rezolve bola ne'e ba. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prezidente interinu FFTL, atuál Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek rekoñese, forsa sira hasai Aleixo Cobra husi kongresu laran duni, maibé depois sai mai liur, ne'e nia parte la hatene ona. Ha'u hatene mak ida iha laran ne'e, ida iha laran ne'e, iha sala laran ne'e, ha'u-nia forsa sira hasai nia, lori ba liur. Lori ba liur. Agora, iha liur saida mak akontese ne'ebá ne'e ha'u la hatene, ha'u la hatene. Mas evidénsia para jornalista mós iha ne'ebá, ne'e ka lae? Imi mós iha ne'ebá, hotu balu iha ne'ebá ka lae? Iha ne'ebá. Iha be nasa mós CCTV mós iha ne'ebá, ha'u la hatene CCTV iha ka lae. Ha'u mós haree ema barak mak iha ne'ebá, observadór, komisaun sira servisu, mak komisaun sira servisu ne'e la'ós ema sokosok, ema ne'ebé matenek. Eh? Ha'u-nia ofisiál superiór sira ne'e mak iha ne'ebá. Sira be hetan formasaun barak iha rai-liur sira mak iha ne'ebá. Ne'ebé ha'u fiar katak ne'e buat hotu di'ak. Ha'u, Aleixo ba ha'u, ha'u Estadu nia kulpadu. Toma komprende? Ya, ya. No, Aleixo ba ha'u, ha'u Estadu nia kulpadu. Ok? Depois do resto, fala-se depois. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.